santi zot trai. Parski dernie kanpagn elektoral, le nimero 7 ti o ker de lalit pou laviktwar pou Lalians Lepep. O ker, parski Sir Anerood ti prezante kom Premie Minis, e answit Vishnu Lutchmeenaraidoo kom minis de Finans. Mo rapel ki Vishnu Lutchmeenaraidoo, kelke semenn avan, li ti enn manm, enn dirizan MMM, li'nn delese, li'nn traverse, li'nn vinn par isi, li'nn prezante kom minis de Finans. E ti propoz a lelektora, non selman de nimero 7, me nimero dan Moris antie, enn nouvo mirak ekonomik. Me nou kone ki finn arive. Minis de Finans nepli la, zot nepli ena Premie Minis, zot ti ena enn atorne, kamarad Ravi nepli minis. Donk, forseman, bann abitan dan nimero 7, kouma dir, exkli, enn santiman dexklizion laba. E kan nou finn ena bann ka dinondasion, sa reaksion ki dimoun finn ena, tou dimoun Morisien temwagne ki manier zot inn santi zot delese. Sa elektora la nepli retrouv zot avek bann gran parti politik tradisionel. Zot tou ena enn sort de ras-le-bol, on prend les mêmes et on recommence, quoi. Donk, ena enn ras-le-bol partou, hein. Se pa dan enn rezion, se enn pe partou dan Moris. Donk, se sa elektora la ki nou anvi target, nou anvi zwenn sa elektora la. Bann indesi? Mo pa dir bann indesi, mwa. Se bann dimoun ki pena, kouma dir, zot retrouv zot anfas de bann sitiasion ki zot pa tro anvi zot, parski zot pena swa. Zot pa ti ena swa yer, e nou anvi propoz zot sa swa la. Sa se premie eleman, hein. Donk nou anvi tous sa elektora ki an total dezarwa. Premie kiksoz. Deziem kiksoz, panse MMM pa pou kandida. Le MMM pa pou met kandida dan nimero 7 si ena eleksion parsiel. Se seki zot finn deside. Zot inn dir. Zot inn dir. Le MP est né d'enn sisyon du MMM. E nou panse nou dan enn tre bonn pozision pou fer apel a sa elektora egalman ki pou retrouv li orfelin dan sa sirkonskripsion la. Donk nou extrememan pozitif lor la pou al tap laport sa elektora ki pa pou retrouv zot okenn par. Donk nou sorti dan mem lakaz e nou panse ki nou ena le mwayin, le posibilite zordi pou ramenn zot ver le mouvman patriotik. E nou pa pou fer sa zis dan nimero 7, hein. Dime dan enn kanpagn elektoral, nou pou fer sa partou, dan Moris antie, mem kan MMM pou la. Donk, nou pa gagn tro traka lor la. Parski ena enn bon poursantaz sa elektora, gro elektora ki ti pe swiv MMM, ki zordi pa retrouv li avek le MMM aktielman. Me eski neseserman li swiv le MP? Be nou, nou pou al tap zot laport pou dimann zot vinn ver nou. Vinn ver nou parski zot pa retrouv zot dan sa, mo'nn dir li taler la, zot pa retrouv zot osi avek sa bann gran parti, lekel ki zot finn konbat pandan dezane, dezane. Donk le MP swete reprezant sa alternativ. Li difisil konstrir enn parti politik dan lopozision, hein. Fo pa, bizin dir li, parski nou finn, pandan 4 an, nou finn travay dan lopozision, e se pa kelke soz fasil. Parski la, lavey eleksion zeneral, ou pou trouv bann parti politik pou sanpione, pou vini, pou vinn rakont tou kalite zistwar, apre pou redisparet apre kanpagn elektoral. Swa pou ena ki ti'nn disparet, ki pou reaparet lavey eleksion pou gagn enn de tiket agos adrwat, e zot pou redisparet apre eleksion. Sa osi ena sa. Donk, nou, nou pa dan sa perspektiv la, nou dan enn perspektiv de kontinite e de konstriksion. Donk, nou pa pe get zis sa eleksion la, me nou pe get lavenir egalman.